Manjai ginra, Manmai mare makau, Manhui mare masha langai August shata 14 ya shani, hkying 11 aten daram hta, hkam bawm kabye kapaw la nna hkala sawng ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hkam bawm kabye kapaw la ai wa gaw, Sam amyu sha asak 38 ning re ai, U Maung Yi shing rai, U Sai Yi nga ai wa rai nna, makru daw sa ai kaw hkam bawm kabye kapaw la ai re, ya aten Namhkam mungshwa tsi rung kaw CC hkam la nga ai re hpe chye lu ai. Hkala hkrum ai wa gaw lagaw magyi hte na makau kaw hkala sawng ai rai nna, na kaw na ningma hpe ga gadoi yang, bawnu de mung hkra wa chye ai majaw, asak de hkra wa na hpe mung myit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai August shata 6 ya shana de hkying 2 aten daram hta mung, Manjai ginra Myitung kahtawng kaw, Myen hpyen gumshem dap ni hkam tawn da ai hkam bawm kabye kapaw la nna, asak 16 ning re ai shadang maji Naw San asak si sum ai lam mung nga lai wa sai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung shawa nga ai mare kahtawng makau grup yin, yi sun bum yi ni galaw sha ai shara ni hta hkam bawm hkam da ai lam ni nga ai majaw, mung mare masha ni jahkring hkring hkam bawm kabye kapaw la nna, asak si sum ai lam, hkala sawng ai lam ni mung byin hkrum nga ai re hpe, shi sawk munja tang madun da ai.